שובבים. א פרייליכע שובבים. ווען די מגיד האט געזאגט פארן בית יוסף, בית יוסף האט געהאט א מלאך וואס האט געלערנט מיט אים, שרייבט ער דאס אין פרשת תרומה, שרייבט ער אויף שובבים, והנה עתך עת דודים, וואס הייסט עת דודים? עת דודים זאגט מען פאר חתונה, די אהבה וואס טוט זיך אויבן אין הימל אין די טעג, און האט אים געזאגט דארטן אז אפילו זאכן וואס א גאנץ יאר, א גאנץ יאר האט עס נישט קיין כפרה, אבער אין די טעג האט עס יא א כפרה, ווייל די טעג איז די אהבה פון רבונו של עולם צו כלל ישראל, די אהבה, דארף זיין א פרייליכע שובבים. שובבים מען גייט מען נעמט זיך מען הייבט זיך אן צו היטן. מיין טאטנס מיין טאטע זכרונו לברכה איז יארצייט דעם שבת. געווען מיט א דרייסיג יאר צוריק זאגט א שיעור שיעורים דארטן אין סאטמאר אין בני ברק. זאגט דארטן שיעורים איז דארטן מען געלערנט די גמרא דארטן אין בבא בתרא. ועוצם עיניו מראות ברע. נו זאגט די גמרא היכי דמי איד היכי דמי אידי כדרכא אחרינא רשע הוא. געדענק די גמרא. ועוצם עיניו מראות ברע פרעגט די גמרא היכי דמי אידי כדרכא אחרינא רשע הוא. איז אזוי אינמיטן לערנען, אינמיטן שקלא וטריא, און גאט דארטן געזעצן א איד האט געהייסן ר' ברוך ווייסבערג זכרונו לברכה, זאגט ער, איך האב געהאט אזא מעשה מיט דיין טאטן פאר ווען דו ביסט געבארן געווארן, אינמיטן שיעור, דו ווייסט ווען איך בין געבארן געווארן, וואס מוטשעסטו, האט דער ר' ברוך ווייסבערג דערציילט דעם עולם דארטן, דעמאלטס אזוי אינמיטן, האט דער ברוך ווייסבערג האט געהאט א פאבריק פון ארטיק אין תל אביב, ווי רופט מען ארטיק? הייסעס. ווען דו מיינסט הייסט ארטיק אויך, יא. די געפארבטע קרח, נו. ער האט געהאט א מפעל פון ארטיק דארטן אין תל אביב. און יעדן טאג איז ער געפארן מיטן באס אין תל אביב. יעדן טאג. און מיין טאטע זכרונו לברכה איז געפארן צו זיין טאטן אין ישיבה דארטן. זיי האט געהאט א ישיבה דארטן, געווען דארט מגיד שיעור. ער איז געפארן דארטן אויפן מיטן זעלבן באס. ער זאגט ער געדענקט ס'איז געווען אמאל ארויפגעפארן אויפן באס און האט זיך נישט געקענט דארטן א עצה געבן מיט נשים עפעס דארטן געווען עפעס נשים וואס זיי און אזוי אינמיטן אמאל פלעגט זיין די מ'האט געוואלט אפשטעלן א באס היינט איז דא א קנעפל מ'זאגט אים עצור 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 איז אמאל געווען א שטריק אויבן וואס מ'פלעגט קוועטשן פון אויבן מ'האט אנגעהויבן צו שלעפן ער האט אים געשריגן דעם driver האט געשריגן עצור עצור עצור! און אנגעהויבן מאכן קולות דארטן, עצור! עצור! און ער איז אראפגעגאנגען פון באס, און ער האט אים געשריגן, האט געשריגן פון אונטן צו ברוך וויינער, ברוך, די לעצטע שטיקל ברויט וועל איך פארקויפן מער מיט קיין באסעס פאר איך נישט. די לעצטע שטיקל ברויט וועל איך פארקויפן מער מיט קיין באסעס פאר איך נישט. איך האב עס דערציילט פאר 25 יאר צוריק לעבן זיין מיטה, ביי די מיטה, ביי די לוויה, און די חברה אויפגעקומען מנחם אבל זיין, נישט מער געדאכט האבן זיי געזאגט דארטן, אה יעצט האבן זיי פארשטאנען, זיי געדענקען ער פלעגט אנקומען מיט טעקסיס פלעגט ער אנקומען, מ'האט געוויסט אז קיין ברויט צו עסן נישטא אין שטוב, און ער אנקומען מיט טעקסיס צו אנקומען, דעמאלטס האבן זיי פארשטאנען, מיין מאמע עליה השלום פלעגט זאגן אז זי האט צוזאמען גענומען פון אלע פון אלע שיפלעדלעך האט זי צוזאמען גענומען געלט, האט געהאט געלט אויף איין וועג, דארטן האט זי צוזאמען גענומען געלט אויף צוריק צו וועגס, אבער מיט קיין באסעס איז ער נישט געפארן. ער זאגט אין בני ברק די וואך ביים שיעור דארטן זיצט א איד רבי אהרן העלמאן, קענט אים? די עולם קען אים גוט, אהרן העלמאן. דער אהרן העלמאן איז געווען א אינגל האט מיר שוין לאנג צוריק געזאגט, ער איז געווען דעמאלטס אויפן אוטובוס אויכעט, און האט געזאגט דעם עולם, איך האב געזאגט ס'איז געווען פאר זעכציג יאר צוריק, ער האט געזאגט איין זאך איז נישט ריכטיג האט ער געזאגט, ס'איז נישט פאר זעכציג יאר צוריק, ס'איז געווען נעכטן ביינאכט האט ער געזאגט, ווייל דער עצור עצור קלינגט אים, דער עצור עצור, ס'קלינגט אים נאך ביז היינט אין די ביינער, נישט זעכציג יאר, עצור! מ'האט געמיינט עפעס געשען דא, עפעס, שטעל אפ, עצור! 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 און ער האט אפגעשטעלט און אראפגעגאנגען פון באס. מיט קיין באסעס פאר איך נישט. יאך קען אסאך בחורים וואס פארן נישט מיט קיין באסעס, נאר מיט א פרטישע פליגער פארן זיי. פארשטייט זיך בחורים נישט אבער פארשטייט זיך געווען א גדר אין יראת שמים, נישט געפארן מיט קיין באסעס. פאר שובבים חברה אביסל גדרים אין יראת שמים, א גדר. דארטן. גדרים, גדרים, יראה טייטש. נו האט ער, זיין יארצייט דעם שבת, געדענק ס'איז געווען אמאל, ער האט געהאט א גאר א קליינע סוכה, די גאנצע סוכה איז געווען, א מאטראץ האט מען געקענט אריינלייגן אין סוכה, א מאטראץ, קיין בעט נישט געקענט אריינלייגן דארט, א מאטראצל. איז אויף יום טוב בייטאג האט מען מסדר געווען עפעס א בעט, עפעס א אנדערע סוכה, יום טוב נאך נאכן סעודה איז געווען מיטן שטראלן און קאפטן, ער האט געוואוינט אין רמב"ם 35 אין בני ברק, אין רמב"ם. און געגאנגען געגאנגען די אבן גבירול, ווער ס'קען די געסלעך דארטן, אבן גבירול, זיך אויסדרייען אויף סאקאלוב, ער איז געווען האט זיך אנגעלאנט אזוי בודל לחיים אויף מיר, אנגעלאנט און אזוי געגאנגען די גאנצע גאס, אזוי אנגעלאנט, אנגעלאנט, און אזוי סוף אבן גבירול, געווארן דארטן א קבוצה פון פלוניסטעס, א קבוצה פון ער האט מיר אזוי טאג, פלוצלינג האט זיך געטראפן מיט אים אין א צפרדע, אין א מיסט קאסטן. ער זאגט, אוי, דאס שמעקט בעסער ווי דארטן. אזוי מיטן שטריימל קאפטן, מיטן יום טוב'דיגע קאפטן, דאס שמעקט בעסער ווי דארטן. יא, רעדט נישט רבותי, טאנצט נישט אין קיין מיסט קאסטענעס, אבער נישט מאכן פון זיך קיין מיסט קאסטנס, קומט שוין. א פרייליכע שובבים, זיך געבן אביסל action, אביסל action חברה, action פארק, די ערשטע זאך איז טאקע גדרים אין יראת שמים, באסעס, יעדער איינער, יעדער איינער מיט זיינע פרטישע באסעס, דער רבי ר' מיילעך זאגט די וואכעדיגע סדרה זאגט דער רבי ר' מיילעך ויקרא לבנו ליוסף, זאגט ער א מענטש נארמאל הייסט ער א עבד פון רבונו של עולם, ווען קריגט ער די נאמען בן זאגט דער רבי ר' מיילעך ליוסף ווייל ער מאכט א א מוסיף א גדר אין יראת שמים, מוסיף א גדר אין יראת שמים דעמאלטס הייסט ער א בן, רבי ר' מיילעך די וואך אויף מוסיף זיין א גדר אין יראת שמים, יא יעדער איינער מיט זיינס מאכט גדרים אין יראת שמים, ווען מען האט גערעדט יעדער איינער מיט זיינס און מיט חיזוקים'לעך. חיזוקים'לעך. תוס' חמור גאון. וויאזוי גייט דארטן? וויאזוי גייט דער ניגון מענדעלע שרייט און וויינט שירים ממענים אריין וויאזוי ווי האט ער געזאגט דארטן דער רבונו של עולם שרייט און וויינט שובו בנים שובבים אוי שובו בנים שובבים אוי שובו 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 בנים אוי שובו בנים שובו בנים שובבים אוי דער באשעפער שרייט און וויינט אוי שובו בנים שובבים אוי שובו בנים שובבים אוי שובו בנים שובבים אוי שובו בנים אוי שובו שובו בנים שובבים אוי וויי אוי וויי אוי וויי אוי שובו בנים שובבים אוי שובו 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 בנים שובבים און דער באשעפער בעט זיך שובו בנים שובבים חברה עס איז נישט ווייסט וואס איך מיין דארטן עפעס א אלטיטשקע אלטיטשקע ארויפגיין חיפה אויף א באס אוי אנדערהאלבן שעה קיין ירושלים פון חיפה הא? א שעה אנדערהאלבן? זאל מען ארויפגיין נאך דער אלטיטשקע ארויפגיין אויפן באס און עס איז געווען געפאקט קיינער האט זיך נישט אויפגעהויבן געפערליכע זאך געפערליכע זאך והעלת פני זקן קיינער האט זיך נישט אויפגעהויבן און דארטן א בחור האט זיך געזעצט אין די ערשטע באנק ערשטע באנק און די אלטיטשקע גייט ארויף און ער זעט דער בחור פארמאכט די אויגן פארמאכט די אויגן. ער האט געמיינט ער שלאפט. אנדערהאלבן שעה ביז ירושלים און פארמאכט די אויגן. ער האט געמיינט ער שלאפט אבער זעט ער זעהן ער שלאפט נישט. איז פאר אזא שמירת עיניים? נו ווי ווי לערנסטו? ער האט אנגעקומען קיין ירושלים נאך אנדערהאלבן שעה. האט ער געפרעגט ווי לערנסטו אנדערהאלבן שעה אזוי פארמאכט די אויגן? איך האב געמיינט ער שלאפט ער האט בכלל נישט געשלאפן. ווי לערנסטו? ווי דרייסט זיך? וואסערע חבורות דרייסט זיך? אזא שמירת עיניים? דעם זאגט לא מיניה ולא מקצתיה ס'איז נישט קיין שמירת עיניים, כ'האב נישט געקענט צוקוקן ווי אלטע איד שטייט און איך זיץ, ער האט איהם געלאזט אזוי שטיין און נישט געקענט צוקוקן, ער פארמאכט די אויגן און שטייט, וואס איז די טיפשות, דו מיינסט איהם געווארן לייכטער צו שטיין ווייל דו האסט פארמאכט די אויגן? נישט לייכטער, און צו זאגן דער באשעפער דער זקן מלא רחמים שטייט לעבן דיר און בעט דיר שובו בנים שובבים פארמאך נישט די אויגן. פארמאך נישט די אויגן וועסט וויסן ווייל דער רבונו של עולם שטייט מיט צוויי אויגן רחמנות שובו בנים שובבים דער רבונו של עולם בעט ביי דיר שובו בנים שובבים גיב זיך א קער גיב זיך און ווי מען האט גערעדט ביסעלעך כאפ ביסעלעך הייב זיך אן צו נעמען און נאך מען נאר מקבל ביי זיך יעדער איינער מיט זיינס דאס וועט תשובות רציפות והתורה עס איז מיט גדרים אין יראת שמים. עס האט נוטע פריינט צו געזאגט איינער זאל אריינגיין צום באראן רוטשילד און האט אים געזאגט אז ער וויל אריינגיין צו די ביזנעס זיינע, פרעגט ער אים וואס טויגסטו? איך קען זיין א יועץ, איך קען געבן עצות. אזוי איז אפשר קענסטו מיר געבן א עצה? יא, אויף וואס? זאגט ער וויאזוי ווער איך פטור פון דיר? וויאזוי ווער איך פטור פון דיר? האט ער געזאגט דעם נוטע פריינט, אזוי דארף מען זאגן דעם יצר הרע אנהייב שובבים, ביסט דאך אזא שווינדלער, ביסט דאך אזא עצות, אפשר גיבסטו מיר א עצה, וויאזוי ווער איך פון דיר פטור? ווי איז דער ווערק פון די פוטער? פארשטייט ביסט דאך א יענער. אבער אין די עניינים רבותי, די עיקר איז די מענטש, די מענטש זאל ארבעטן אויף זיך, טאקע ווען א מענטש בעט זיך שוב, ער בעט זיך סור ממנו אריין, ער בעט לפניו נעבוד. ער ברענגט רבי לייזער דוד פרידמאן אז זיין טאטע האט זיך געדרייט ביים רבי רבי יששכר דוב בעלזער, ער איז דארטן געווען, זאגט ער די גרעסטע התלהבות און התעוררות ביים דאווענען ווי איז געווען? ביי אל תביאנו לידי חטא ולא לידי נסיון, דארטן מיט די קולות דארטן ביי אל תביאנו לידי חטא, הא? יא, מיין טאטע זכרונו לברכה האט מיר געזאגט ער גייען זעהן דעם סאטמאר רב דאווענען, זאגט ס'איז א מחזה, האט נישט געקענט, גייען קוקן סאטמאר רב דאווענען, ס'איז א מחזה, אלטע איד פון צדיקי הדור מיט א וואס און די ולא לידי נסיון הונדערט מאל האט ער עס איבערגעחזרט ולא לידי נסיון ולא לידי נסיון ולא לידי נסיון ולא לידי נסיון דו היינט לא לידי נסיון מ'קען זיך טובים לעמו ישראל קענט נאך ענטפערן יעצט אמן אפילו. ווייסט וואס דא שטייט? איז ער זאגט ער זאגט ער אז די גרעסטע התלהבות איז אויס ווען געווען ביי רבי יששכר דוב און באלד אים אין דער חטא לא לדבר ולא לדעת ער בעט אויף יראת שמים. איר ווייסט די ידיעה ווען א baby וויינט ביי א ברית א גרויסע עת רצון baby וויינט ביי א ברית א גרויסער עת רצון רבי אלי' גוטמאכער ידיעה בכיית הילד מיט א עת רצון מען זאל זאגן דעמאלטס מען זאל בעטן דעמאלטס ווען א baby וויינט. ער זאגט אז נישט ווייניגער פון דעם עת רצון, נישט קלענער פון דעם עת רצון, איז נישט קיין קלענער עת רצון, ווען דער גרויסער baby וויינט און פארמאלט אים מסור לבבכם, ער וויינט זיך אויס אשר בנו שור און וויינט זיך אויס הרב ודרבה, ער וויינט זיך אויס אלפנים ונאוה, נישט קיין קלענער עת רצון. איז לפניו נאוות ויראה ופחד ונוי, ער בעט זיך אויס אויף יראת שמים, אל תביאני. תמיד לפניו נבט וירא נודה לשמו כל יום דוד